Billy was jealous of the ANC and could protect the ANC against the ANC. Kweziphambili ngolu rhatya uchazwe njengethandazwe nomuntu ebenobuchule kulawulo uBilly Masetlha kwinkonzo yakhe yomngcwabo ibibanjwe eGauteng namhlanje. The chances of this particular court bill succeeding are very slim. Ugqirha Nandipha Magudumana ufake amaxwebhu angxamisekileyo kwinkundla ephakamileyo yaseBloemfontein ngelithi ukubanjwa kwakhe noThabo Bester kwelaseTanzania kwakungekho semthethweni. On the pitch towards Ronwen Williams. Kwezemidlalo iWydad Casablanca izibekele indawo kumdlalo amagqibela kankqoyi weCAF Champions League emva kokubambana neMamelodi Sundowns ngamanqaku 2 macala. Umfi uBilly Masetlha obengunozakuzaku weli eAlgeria nowayefudule ekhokele ezobuntlola kweli uchazwe njengethandazwe elinebuchule kulawulo. Kwinkonzo ezukileyo ekhapha lokaMasetlha eGauteng namhlanje, iinkokheli ze-ANC zimtyibele njengelungu ebelizijulijacu linyanisekile kulo mbutho, soleke enama-68 eminyaka ubudala emva kwengulo ende. Ongasekhoyo umnumzana Billy Masetlha uchazwe njengobesisicaka sabemibeli yaye uwele emfazweni njengejoni kuba ubesaxalenga njengonozakuzaku weli eAlgeria ngethuba lokusweleka kwakhe. Usapho lwakhe luthi luza kumkhumbula njengoba engenachaphaza ekutyiweni kwemali yabarhafi beli. Billy said, Iphulo, I will never leave you in shame even for my grandchildren, that you'll find my name anywhere, even in your Zondo commission or whatever. I did not steal chelete esing yaka ili chelete yabantu. Umhlobo wakhe kwi-ANC uthi nangona ubemana ungaphatheki kakuhle kodwa uqhubekile nokusebenzela lo mbutho. Billy experienced a lot of bad times in our hands. And you would never hear him complain. He just went on and on because he loved you so much. Kanti liqatshelwe negalelo lakhe lokukhusela umbutho wakhe iANC. Billy was jealous of the ANC and could protect the ANC against the ANC. OkaMasetlha wabumba iANC eGauteng emva kokubhangiswa kwayo. Yiyo loo nto oogxa bakhe kulo mbutho bemkhumbula njengengqondi ingakumbi njengoko kujongwe kunyulo nje. We've always sought the guidance and wisdom of Comrade Billy in navigating complex issues that come with being the economic nerve center of our country. uMasetlha wayekurhulumente lukamnumzana Thabo Mbeki bathi bakungaboni ngasonye baqala baqaqa ubudlelwane ze watyatyekwa ngezityholo zobuqhophololo. Kodwa ngo-2009 wafunyaniswe ngenatyala kwezo zityholo, nto leyo yabonisa mhlophe ukuba ugxothwa kwakhe esikhundleni kwaphenjelelwa zezopolitiko. Inkokheli ye-DA umnumzana John Steenhuisen ibika inkxaso yonyulo lonyaka ozayo eChatsworth KwaZulu-Natal. Kwintetho yakhe yokuzithengisa kubavoti umnumzana Steenhuisen utyhole iqela le-ANC ngokuza nemigaqo-nkqubo yengqesho ephembelela ubuhlanga esitsho ebhekise kumthetho onjongo ikukuqinisekisa umakulinganwe ngokwengqesho. This government is reintroducing a law that's going to determine where people who live in a certain area are allowed to practice and be employed, where people can have economic activity and who the employees should be. And it sounds to me a lot like a law that we got rid of a long time ago. Ukwatyhole iqela le-ANC ngokwenza konke kusemandleni ukubambelela kulawulo. But this is not a surprise from a party that has sunk so low. And clearly is so desperately now trying to cling on to power as they see it slipping away from them, knowing full well that this province next year will no longer be an ANC province. Kwelabo icala abavoti bathe we don't see them until election time. So really they do nothing for us. They only come when they want to vote. As soon as we vote for them, there's nothing done after that. Abahlali bathi imimoya yabo iphantsi
nanjengokuba iinkokheli zemibutho yezopolitiko zingasifezekisi izithembiso zazo. Ugqirha Nandipha Magudumana ngumrhanelwa wesine kwityala lobuqhwesha entolongweni kaBesta ufaka amaphepha angxamisekileyo kwinkundla ephakamileyo yaseBloemfontein esithi ukubanjwa kwakhe eTanzania nalo kaBesta kwakungekho mthethweni. Lo mba kulindeleke uba uchotshelwe enkundleni ngolwesine ngelixa umntakwabo umnumzana Nkosinathi Sekeleni esithi ukulungela ukusebenzisana nabasemagunyeni ukunika ubungqina ngezinto azaziyo malunga neli tyala. Namhlanje ugqirha Nandipha Magudumana ufake ixwebhu elingxamisekileyo enkundleni ephakamileyo yamatyala eBloemfontein esithi ukubanjwa kwakhe eTanzania kwakungekho mthethweni. Ngelixa ingcali yezomthetho isithi ugqirha Nandipha ukhangela isitya ebumnyameni. The chances of this particular court bill succeeding, are they a bit slim. And I know my sister's not a murderer. My dad's not a murderer. My dad hardly hit me growing up. Umnumzana Nkosinathi Sekeleni ongumntakwabo ugqirha Nandipha Magudumana otyholwa ngokuba ngumphembeleli wokubanjwa kwakhona kukaThabo Besta noNandipha uthi wayekhathazekile ngodade wabo ngokuzibandakanya nombulali kunye nomdlwenguli. I mean, there is that Facebook post that follows me around, and I did that because I wanted to save Nandipha. Had they not been caught in Tanzania or something like that, who knows what that animal would have done to my sister. Unkosinathi ukwathe ngamanye amaxesha kuba ngathi angawathabatha amatyala kadade wabo awathwale ngokwakhe ingakumbi xa ebona utata wakhe etyholwa ngezityholwa ngazaziyo. There's a time that I would wish I would actually swap places with either one of them, but you know, I can't. Uhambise wathi ukulungele unkosinathi ukusebenzisana nabasemagunyeni xa enokucelwa ukuba vele enkundleni kuphathelene nokunika ubungqina ngezinto azaziyo ngelityala. Bacela uncedo abahlali baseKraaipan eMntla Ntshona emva kokuhlaselwa kanobom zimvula ezimandla ezidale umonakalo kumakhaya ngaphaya kwama-30. Bathi umasipala wale ndawo iRatlow uzibetha ngoyaba izicelo zabo. Bazikhotha amanxeba abahlali baseKraaipan kwiphondo laseMntla Ntshona abathwaxwe kanobomi sisichotho ngolwesithathu ukanti iqikelelwa ku-30 imizi eyonakaliswe zezimvula ezimandla. Izindlu endiziqapheleyo ukuba zonakele zi-111 bazile bazobhalisa abanini bazo. Abahlali bathi bacele uncedo kumasipala iRatlow Local Municipality kodwa zabethwa ngoyaba izicelo zabo. Singavuya kakhulu xa umasipala angasinceda ngokusilungiselela izindlu zethu. Ukanti sekulithuba ngoku bebongoza ukwakhelwa nebholorho usodolophu wabo uthe qolo ukubaxelela ukuba kusazanywa imali yokwenza oko. Unkosi Mangosuthu uButhelezi uthi akayindawo sezaqhubeka enkulumbuso yesizwe samaZulu. Ukuthethe oku kwintlanganiso emfutshane nonondaba ecacisa amarhe ajikelezayo ukuba ushiyile kwesi sikhundla. Ukwathe ungunobangela ukuba ubukumkani bamaZulu bamkeleke kumgaqo-siseko weli. Inkosi uPrince Mangosuthu uButhelezi uzikhabile intetha zokuba ushiyile esikhundleni sakhe njengenkulumbuso yemveli yamaZulu. Uthenga amarhe nje lawo ajikelezayo. I know it has been prompted by rumors and speculation that I have relinquished my position as traditional Prime Minister to the Zulu monarch and nation, and that His Majesty King Misuzulu Kazoltini has asked me to do so, or that I have requested permission to do so. None of this speculation has any basis on truth. Umntwana ukwathe kwasekuqaleni wakubeka kwacaca ukuba uyakuzinza kwesi sihlalo de kube sekugqibeleni. Ukwathe nguye unobangela ukuba ubukumkani bamaZulu bamkelwe kumgaqo-siseko weli. I told His Majesty from the very beginning that I would serve at his pleasure for as long as he required me. Ngelixa umhlalutyi wezopolitiko ugqirha Bayikhiqile Vilakazi ecacise ngesizathu esibalulekileyo sokokuba
uButhelezi awachithe esidlangalaleni lamarhe. The Prime Minister is adamant about his role, as the Prime Minister of AmaZulu, which is a role that he inherited. He has got the right and the responsibility to do that. Kambe ke uqinisekisile ukuba akayindawo useza kuhlala kwesi sikhundla de ikumkani imkhulule. Isebe lophuhliso loluntu lisungule iphulo elibizwa Tshomi ngenjongo zokufundisa ngemiba efana nokukhulelwa kwamantombazana aselula nokosuleleka zizifo eziquka i-HIV okukuze emva kwengxelo ye-Stats SA ethi ngamantombazana ngaphaya kwe-90,000 aphakathi kweminyaka elishumi ne-19 aye akhulelwa phakathi koMatshi ka-2021 no-April wonyaka ophelileyo. Usekela mphathiswa wesebe lijongene nophuhliso loluntu unkosikazi Henrietta Buhupane Zulu uphehlelele eliphulo iTshomi. Eliphulo liza kunceda abantwana bahamba isikolo ukuba benze izigqibo ezingcono ngobomi babo. Creating a safe space for children. So as the chief Tshomi, which is me, it's also about me ensuring that whatever I do every day, children can actually relate to it, and their responsibility to not do wrong things as the children's role model. Ukanti kusenjalo eliphulo liza kugxila nasekuqobisaneni nemingeni yentlalo ekuhlaleni. It's to get children to be resilient. It's to get a different kind of a man in the future, because it's girls and boys, where we actually teach them everything from the dangers of alcohol and drugs, the dangers of sex and their own sexuality, the ability to speak out, to be heard and be seen, the issues around fatherlessness, the issues around the family and how they feel as part of the family. Isebe lezophuhliso loluntu lithi eliphulo sele lisungulwe nakwamanye amaphondo kwaye libonisa iziphumo ezihle. Sithanda ukulumkisa abo banhliziyo ezibuthathaka ngelinqaku lilandelayo. Iqhuba kakuhle kwizifundo nge-Braille intwazana ene-16 iminyaka ubudala esipha igama lokuba nguNtombi ukuyikhusela. Le ntwazana enkaba yayo isempuma koloni yadlwengulwa ngaxeshanye umhlaseli wayo wayikhupha amehlo amabini ngesikhali. Ibiyipasika unyaka ophelileyo ngethuba le ntwazana igagana nenxilimbela yendoda xa lithi ndithenge. Yayirhuqela kwihlathi elikufutshane yayidlwengula, emva koko yayikhupha amehlo omabini. Ngoku uqhuba kakuhle kwizifundo nge-Braille okokuqala ezimbalini nangona kungekho lula. And P. One more. Lip. Space. Lip. Yona iBraille ayikho lula sisi. Sekwazi mase ufune kufile ngemini uyifunde. Mara ukuyibhala kona akho nzima kakhulu. Ikhula ibambisene ne-ofisi enkulu baphathiswa nesebe lemfundo eMpuma Koloni baqinisekisa ukuba le ntwazana inekamva eliqhakazileyo. Isebe lemfundo lasempuma Koloni akhange limlahle pha liyela ufarisha ukuthi malimfake esikolweni. Kodwa ke ikhaya laqonda ukuthi for isafety yalomntwana makangabikho kwalapha phakathi ephondweni. Amalungu osapho athi lo mntwana ubengathandi nokurhaqaza elalini. Ukhule engumntana othobekileyo kakhulu, ingumntana ohloniphayo, ofika nasendlini ngexesha elifanelekileyo. Ekule ndawo nje siziva sonwabe kakhulu ngoba siyabona ubomi bakhe buyaqhubeleka. Uyalile iBraille ummangalelwa emva kokuba iziphumo zokuhlola ingqondo zithe ukulungele ukujamelana namatyala akhe. uNtombi uthi uzayifunda ayityekeze kwi-psychology khona ukuze akuziqoshelisa izifundo zakhe ancede amanye amaxhoba athubeleze kwimeko efanayo neyakhe. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, Ndinguntsiki Noyiya kwiphondo iGauteng. Kanti abathubeleze kwimeko efanayo nekaNtombi bakaqhagamshelana nomnye wemibutho ezimeleyo iTears ngokuthi bathumele umyalezo kule nombolo yasimahla bacofe *134 *7355# bangatsala nomnxeba ohlawulelwayo ku-010 590 5920.
Mamelodi Sundowns yayisakele ukudlulela kumdlalo amagqibela kankqoyi wendebe ye-CAF Champions League emva kokuba iWydad Casablanca ifake amanqaku amabini egambeni kumdlalo ubunzima kakhulu nophele ngamanqaku amabini macala ngalemva kwemini kwibala iLoftus beligcwele lime ngembambo. Ibile lamanqam namhlanje kudibene ingwene ngwenyama. iBrazilians zitshaya isaqhuma zihlasela zikhangela inqaku. uPeter Shalulile uchasakala ithamsanqa esithi ufikile ngomzuzu wama-21. Kwisiqingatha sesibini abafana besitayile baqale apho bebeyeke khona kwaye kwimizuzu nje emine emva kwekhefu ude wavula usesame ukapteni uThembazwane walibhalisa igama lakhe. iWydad ivukile emaqandeni emva koko. Ngomzuzu wama-72 uAyob Al-Amlot ufake inqaku lokulinganisa leWydad kwathuleka kwathi cwaka eLoftus. Khange kube kudala emva koko uShalulile wafaka elesibini leDowns. Kuthe xa kusele imizuzu esixhenxe uphela umdlalo uMothibi Mvala wawuthatha umkhonto wagwaza ekhaya yabe iyagqitha ngaloo ndlela iWydad iya kumagqibela kankqoyi yaphela into ibithethwa ngemamelodi Sundowns kwiCAF Champions League. Ukanti kwimidlalo yokugqibela ePSL apha ekhaya iOrlando Pirates ibethelele indawo yayo yesibini ngelixa iMarumo Gallants idliwe lizembe. Masive ke ukuba bathini abantu ngalomdlalo eMamelodi Sundowns kumakhasi ethu ezonxibelelwano. Kumaqela lapha ekhaya njengoba ke mna ke ndilibhakabhaka sendiqinisekile into yokubana ndiyayodlala uCAF ngoba ndizawugqiba phaa kwindawo yesibini. Iyandikhalisa ke itshipha kulaa ndawo ikuyo madoda kwabi ngangayo ezembeni kwawo. Ndicela ke kwabalandeli bonke mabathi ntsho amehlo kwiSundowns siyithandazela singabemi beli sinqonelela okuhle kodwa sasazi gona mabakane a tsatsing lela re a wina machips bona ga batlatse o thopa timona o sale rona fela. Ukuba usindile namhlanje uMr Mpengezi ingasakhabuya umva yena ebholeni. Thabile Makhaphela Mamthembu selengqangile nemozulu. Chochubekho qwathikazi apha ezindabeni ndiyakubulisa kuwe Mzonsi apha ekhaya ndikwamkela kaloku edeskeni yethu yemozulu. Igama lam ke ndikuthabile uMamvelase mnandi Makhaphela bethuna nantsi imozulu. Sivuleke ngokujonga phaya eMpuma Koloni imonti neziphaluka ngamashumi ekhatshwa sisibini phaa zentshizane zemvula kwakhona phaya ekuseni ngomso kanti kunjalo naphaya eGqeberha kwakhona futhi ngeshumi nje nesithandathu lezo ntshizane zemvula. Kanti yonimeko kwakhona phaya eFree State eBloemfontein lishumi nje nesixhenxe kusacwengile Mzonsi kwakho sekuseni ngomso nangorhatya kanti kube bufana naphaya koSasolburg neziphaluka ngalo kaloku elashumi elinesibhozo elisazolileyo. Hamba namajonge phaya eRhawutini eJohannesburg eSoweto ngeshumi nje elinesibhozo elizole kamnandi phaya ekuseni ngomso kanti kunjalo nangorhatya phaya eVereeniging ngamashumi nje elinye elikhatshwa sisithoba elicwenge kamnandi. Kanti ibuke lwami yonimeko phaya KwaZulu-Natal eThekwini ngamashumi nesithathu kusazole kakhulu nje yonke lamva kwemini yangomso ngokunjalo ke mhlobam naphaya eMgungu Ndlovu ngamashumi nesibini asacwengile. Kanti yonimeko phaya eLimpopo ePhalaborwa kwakhona kusekuhle kakhulu ngaye la 28 degrees naye kabi kwahlaba uzole kamandi nje kwakhona ngomso kube njalo ke naphaya ePulukwane kwakhona ngo-22 degrees. Ukanti yonimeko yenjenje phaya eMpumalanga eMbombela kwakhona ngamashumi nesibhozo kusazole kamnandi phaya ngorhatya lwangomso ze kube njalo naphaya kwakhona koSekuta ngeshumi nje elinesibhozo. Bukelwa mapha ekhaya nanso ke yonimeko yaphaya eNorthwest eMahikeng ngamashumi ekhatshwa sisibini kanti kusekuhle kakhulu kusacwengile futhi luhlabile umhlabilanga ngokunjalo ke naphaya eRustenburg ngo-22 degrees. Yona ke imeko yaphaya kwakhona mbukele eNorthern Cape eKimberley lishumi nje elikhatshwa sisithoba kuzole kamnandi phaya ekuseni emva kwemini nangorhatya lwangomso kanti kunjalo eUppington ngamashumi nesibini. Yona mbukelo mimeko phaya eNtshona Koloni kanti iKapa lodumo lishumi nje nesithandathu ngamathontsana nje ngapha ngothusiye phaya ekuseni ezomvula kanti siyayiqukumbela imozulu ngeGeorge ngeshumi nje elinesithandathu lezo ntshizane zemvula. Ndikuqhuda ingoza bethu noMamvelase mna ndikuthanda kangaka xesheleni yoli.
Xa siqukumbela lo vimba, mawethu abashicileli bezona zenzo zigqwesileyo ehlabathini Guinness World Record basaphonononga ubungqina emva kokuba umpheki ophuma izandla eNigeria uHilda Basi echithe iiyure ezingaphaya kwekhulu epheka engemi. Le nzalelwane yelizwe laseNigeria ikwenze oku ngaphandle kokuthatha ikhefu nalapho achithe khona ixesha elungiselela izibiliboco ngelokufuna ukwephula irekhodi lokuba nguyena mpheki wakhe walungiselela izidlo kwelona xesha lakhe lalide apha ehlabathini. I achieved it and I feel good about it, or I don't, and then I feel depressed about it. So obviously I chose the route of achievement. So I feel a lot of things. I'm very happy and I'm very proud. Kungoku nje eli rekhodi lisabanjwe ngumpheki ophume izandla uLata Tondan noyinzalelwane yelizwe laseChina. Nalapho wachitha khona iiyure ezingama-87 nemizuzu engama-45 kunyaka ka-2019. No woman just stands up in a day and say, I want to cook for 100 hours. Even 50 hours is mind-blowing. So yes, it's a good one, and I'm so proud of her. Like, I'm speechless, actually. Kamnandi mawethu.